Allô, nije ndakurungikiye iyo audio, none wandungikiye 100 dollars. Emwe, birakwiye, 100 dollars ishitsi ikwiye. Umva, nta n'akavunguko bakuyeko. Uti none mukundungikira idolare, nta kintu na kimwe warengejeko. Yo, bya bintu nivyo biraryoshe. Ubu rero biraryoshe. Yo, ubu rero biraryoshe. Emwe, bibandanye biryoha uko nyene, muze ntukureko. Navyumvise harya, nakuretse uri mu magura, uduza amatelefone ushira ku gutwi. Emwe, ryashitse uko nyene, nyereka. Umviriza, sawa, namubwiye yuko amadolari yiwe yamushikiye. Umviriza, urahinduye. Muzehe, manzuze hano kwanza, va kurembo, va kurembo. None nibiki? Je nta n'ibindi shaka, nama ndakubwira ukanka. Ubu rero je naje ntazambaye. Rirya parcelle ry'umuryango, igipande c'iwanje ndakibone, canke ushire ku isoko ryose. Uburundi biranse cewe. Cishatu, cishatu. Ndakumva. Aho urabona neza ko wewe, aho urabona neza ko wewe, Yego. uno munsi ugomba dufate iparcelle y'umuryango turigurishe kubera wewe? None se ugomba ngende hanze guca amafaranga sinzo bateza imbere? Mbeko mwigira ibigugu kandi mukomeye. Burya niho bavuga ngo kinwa ca muzehe ngo kinanuka, ngo urakina kiseme uwongo iciwawe coco nakamuna. Uti rero, oya, nakubajije. Rirya parcelle. Ingwa aho ubimbwirira aha. Rirya parcelle, shira ku isoko. Hanyuma mumpe miliyoni 12, ndabe ko nogenda muri Serbia kurondera ubuzima, bisigaye nzo bateza imbere. Ubu rero ushaka fata iparcelle nabahaye muri abana icenda, yarigurisha kubera wewe? None se ngomba kubateza imbere, mbe kutabona ko atari menshi? Basha. Kumbe twarinjiranye gushika kuri uno rwego. Ntimwinjiranwa, ahubwo wanashima ntusubira kumvana ngaho utagitunganije. Ushaka tugurishe iparcelle y'imiliyoni 15 kugira ngo wewe nyine ugende? None se nibikura mu muryango? None rega imfizi y'intama itendera nkasi. Ndasubiyemwo. Abakameramani bumva, abicaye mu bwugamo bw'iteka bumva, nta parcelle ngurisha kubera umuntu umwe wagiye muri sena. Urahumba ushwi muyigurishaga, muzehe, ntumvana ngaha. Jewe? Ntuvaha. Urahumba. Ntumva ngaha. Ndakuvume. Uvuma jewe. Ndakuvume. Abana b'Imana ntibapfumika, ntibikunda. Ndakuvume. Uvuma jewe, muzehe, reka. Ndakuvume. Reka ivyo bintu. Ndakuvume. Muzehe, candakura vyamutse, candakura vyamutse. Nasoni uwo ni so. Urabona? Urya mutaha. Urabona nuko. Cisha surafata mu kaniko ukaniga. Urabona kino kibazo kiriko kira. Umviriza, ndakubwiye, kabobori, kabobori, uyu mwana arandembeje, amashuri yarayahejeje kandi yaba uwa mbere mu ishuri. Mutaha. Manzi urindire ndakwiganire, kabobori. Uno munsi ikintu kimuragishinga, ngira ndasamaye gatoya, amabati yakwiye kuba ambwira ngo ndamuhamperaje muri sero. Ambwira none ukeneye parcelle y'umuryango ndayigurishe kubera wewe? Aho ugize ni Imana nuko aciye ashika, ntandi nakuravya. Cisha. Ngira ngo yagomba sogora. Nabakurikiranye, sinari kure. Burya naraha so mu kaniko biri. Burya mwebwe ko urumuri rw'amahoro rumurika. Mumfashe, ndaza kuguha se. Oya, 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 oya. Niho ugeze. Oya. Sinobera. Wanje. Aha twabata abantu. Burya mwebwe umwana w'ikigaba nk'uyu ushitse mu rugo iwabo womufasha akanigase. Ntusesera agafu sinigaba. Yo, ehera ababasha. Cisha. None mushaka ibigende gute? Cisha. Cisha bugufi nk'uko izina ryawe ryitwa. Mbega urumuri rw'amahoro we ntaco rukubariye, ko rwama rwamuritse umutima iwawe ntirurashikayo? Uyu munsi so wafata itunga ry'umuryango ahubwo mufate ry'abana. Ahubwo mufate. Banza uhagarare ino, reka guma Reka. wikika hiyo. Umviriza, urwo rumuri rw'amahoro uriko uravuga ruriko rumurikira umutama wenyene, ndiko afise inzobe mu bana bose. Yo, karanyanyaye. Urumuri rw'amahoro ni je rumurikira. We muhungu. None se utagase? We muhungu, ndi so wanyu, si ni so wanyu? Hagarara, ntusubire kwikika hiyo. Aha. Hagarara Ubu hano. rero murankoraniye mwese. Mon frère. Jewe ikintu kimwe nokubwira kabobori, je ndagiye sigarana, kuko je sinofata amahera y'umuryango ndayakoreshe kubera uyu. Ngo basi Urundi rwaruka rurashobora kwisununura ngaha, rukiyubaka, rugakora, kuko mu Burundi ikintu ca mbere na mbere gikomeye, umwana w'umwete agakora arinjiza. Mbega None nkora iki ubu rero unohokeye umutima wawe kuja kurya za nkoko ziteye inshinge? None sizo zivyibushe? Nta soni, urumuri rw'amahoro ruriko ruramurika ku nshuro igira 16. Uyu munsi abantu bose bari mu bikorwa by'iterambere. Wewe mbega urazi ko ngaha mu gihugu c'amavuko wokora ukiteza imbere, utiriwe urarya amatungo y'umuryango, utiriwe urasesagura amatungo y'umuryango, utiriwe uraniga bene wanyu? Ugomba unige bene wanyu usige batubitse uwavubi ngo ugiye kurya za nkoko ziteye ishinge? Mbega aha mu Burundi waba uzi ico wokora kugira ngo witeze imbere? Vibuzi mujibuke. Ahubwo ndajijutse. Ujijuke. Urazi nanje ngomba ntanguze ishirahamwe ry'abantu bagorora impuzu mw'ikarti. Ubwo wowe uri muri ba bandi barimo amazi bagaca bafata urugopo bagaterera mu miferege no mu mabarabara. Turakwiye kujijuka, tukamenya ko kuja mu mahanga atari cyo cyonyine gituma umuntu atera imbere, ariko no mu gihugu c'amavuko umuntu yohaterera imbere. Polisi, amafaranga yanjye uramba? Kunzungagiye. Bari urazi ingene nduha ndiko ndariba kugira ngo ntuhe amafaranga? Ndabizi, naje narahenzwe ngo Amafaranga yanjye uramba, sinuhasera wewe. Basinyiki. No kwicara kwica. Nyicare. No kukwicara kwica, garama icaraho, sukamaho. Narahenzwe. Sukamaho, sukamaho. Uraza urambe, nshobora guha miliyoni zanjye 15 kugera muri serebi mukiranduhikiye. Safari yarakwa. Amafaranga yanjye ndakeneye, ndayakeneye akwiye. Turazi duru n'amaki Venansiya mwana wa mama. Ziba, ziba amafaranga yanjye. Bahenze njya amadeni ngo ngoma nje muri sere, ngeze mu nzira isafari irakwama. Ibyo njye birandaba. Wa muhungu musi. Urazi ingene nduhe. Nakubona udufaranga gati mwana wa mama muswi, kugira ngo uje serebiya wari wabuze isukari, wari wabuze igitoro, wari wabuze idolari, none bagenda aho gukora iki wowe? Bambwiye ngo niho dukorera menshi ku mwanya muto, mbabarira. Imiliyoni 12 nk'uyu w'umutima. Ndikorera nabo, nari maze iminsi ndi mu kabari, harimo ndabona ngo ngiye muri serebi ngo aca nipima amasaha 3. Abahungu bahendwa. Ndakeneye, ndamwica, ndamwica, ndamwiriwa. Yarangara. 15. 15. Ndamuha nikorera. Ugira amaka hajya n'urumuri ni mworozi. Yego. Aya ari mbi. Nibagashaka ukuntu mvunika. Oya, aya ari mbi, imyaka 8, amara imyaka 8 ariko ararima kugira ngo anyishyure. Haguruka. Ame nava gukora rwose, agende ampa amafaranga iwanje. Venansiya, reka tugende kumushinga. Ampa amafaranga iwanje, amafaranga iwanje. Ntabwo nyumvirize. Ntabwo nyagufashe kubera ko urama, urama. Akufata nabi erega ukamufunga ntarongena yari, ahubwo naje mu ndimo akurimire imyaka tumara imyaka 50 kandi arime. Aranyandikira. Azorima imyaka 50. None ndima aribyo narimunze mu Burundi. Ndabi ipantaro rero wiyambika n'ibirato uri mu mugazo, ndabi ingene uzoza urarima. Tugende ku mushinga ntara. Mugabo iyo menya ko no mu Burundi wokora yotunga, je sinaye kugwa ndarya amadeni. Ivyo bimenye ubimenye amazi yatemvye mu Wajya inyuma y'ibafure ndakese. Mwese mumeze neza? Yego. Ama imbere yuko dutangura icigwa co gukundisha igihugu, twagomba tuganire kuri kino kintu kimwe imbere yuko cambandanya ku vyerekeye intara igihugu ciza c'Uburundi gifise n'imisozi miremire. Mbega ngerageje kwaza mwebwe, ni kihe kintu ca mbere aho tugeze mu gihugu c'Uburundi mushima? Jewe. Oya, sinkeneye ubusanuka, sinkeneye ubuntu butaruka. Rega je birabogaboga ku mutima. Mwamesi. Je nkorana n'urutoki aha kiri hagufi, nibaguha umukoro. Kiri hagufi. Aha. Jewe nshimishwa ingene ngenda ijoro bukarinda bunkerako, shake ndare mu muferege nyuma ndibwa n'imibu, mugabo nkaba mfise umutekano n'amahoro yuzuye. Jivyo biranshimisha, ngenda ijoro. Ati ugenda ijoro? Bukarinda buca. Manza ureke, ugenda ijoro wewe uba wabuze aho ujya? Eh? Mon frère, igihugu kirimwo amahoro ucura uragenda ico amusoma yego kirimwo amahoro none ucura ruretete Ukarinda buca. Hama iyo utonda ku kazi bakambwira ivyawe yuko uwundi ntimurashika ku nyota uwundi l'autre fois ntugire nka vya bindi wagira la fois passe wari kurira ibigora ha vuga. Jewe ico nshima, haguruka. Jewe ico nshima ubu igiciro c'ububamo carakorotse. Tanganyika nagore ko raduha gafi. Yo. Basha. Uba babo nta ngorane dufise no ku. Yo. Urabuze ibindi bintu wo prezana atari amasinga n'uburobe. Ereka tubayeho kugira turye. Ma, fuka amahage mbi. Kurya muri ko muramemukira. Radio na televiziyo by'u Burundi biravuga, bikerekana ibikorwa biriko biranguka mu gihugu cy'u Burundi. Mugaba mukazana uburobe. Perezida Messi. Ma. Nongera inkomezi jewe zirampera. Uburobe. Wabuze ikindi wovuga mu migambi y'igihugu iriko iraranguka. Ngariya dudu. Abarike mudasoma. Urumuri rw'amahoro ntagutse. Vuga urumuri ntagutse. Urumuri. Ndaruhutse. None rusumbwa n'uburobe. Oya urumuri niko rwa. Manzi ruramurika. Ubundi. Basha. Ikintu kidushimisha. Jewe ikintu kinshimisha mu gihugu cy'u Burundi. Ego. Nuko utarashika no ku mupaka ukiri hagati. Nkirahanye manzi ureke mu gihugu cy'u Burundi utarashika no ku mupaka. Ikintu kimwe ukavuga bibiri ndakura amanota mu vy'indero. Continue aro. Kimwe. Nuko nja kuri WhatsApp kumurango no mwijoro 24h. Yo. Abagabo bandiraga ku bwinshi. Nico kintu kinezera nkumva ndanyuzwe no kwibera hani wacu. Ndanyuzwe kuko ngufise n'amahoro. Basha. Ubu rero uranyuzwe kubera WhatsApp udasinzira urarako. Nuko none turiko turera iki? Mbega igihugu cy'u Burundi kiriko unyuzwe n'ivyo? Unyuzwe n'ivyo? Nico nabonye gikuciza ngaho iwacu. Utumega utulimite. Basha. Satana aregereje aba bantu bazi. Ubundi. Nkunda. Nagomba kwanza ndagutume ku bantu batumye isukari isubira kuboneka uko yahora udashobora. Manzureke aho hantu, manzureke aho hantu hashimikire. Ugomba untume? Nashaka ndagutume ku myaka yiwanje nuko ngana n'igihe papa amaze imisi atanga isukari buri munsi. Ubanshikira ubambwira ati mwarakoze ndanywa ubuyi no mu mazi isukari badahari mwira ndayikoropa. Wewe ni wowe umwana, ni wowe umuntu akwirigira inyigisho, ni wowe umuntu akwirigira iterambere ry'igihugu, ni wowe umuntu amenya ihindagurika ry'igihugu akamenya ati turiko tuva ino kare wararondera y'ijana ukabura ariko ubu ushaka n'itoni barayikumijamo. Aha inoti uwundi ntumpemukire mon frère, ntumpemukire nobabara n'ukuntu televiziyo utayiva ku ruhande amatwi ugumiza kw'iradiyo nobabara mon frère fasha. Jewe ico nshimishwa n'ibimaze kuranguka mu gihugu nuko Sebarundi yahagurukiye babandi bari sirinome. Inde? Sebarundi yahagurukiye babandi ba sirinome. Jewe urazi ico ndico. Ubatamuntu agifata uwundi amufungira ubusa. Atamuntu agifata uwundi amufungira ubusa. Baje urazi ico ndico ubu baraturuwe. Mukomera amazina bitagundumwe. Mwereke mutagomba kubona igihugu kija. Muvuge ati twebwe mu myaka itatu iheze ubugari bwaraboneka umunyu ukabura. Urazi kurya ubugari butarunze umunyu? Urabuhekenya ntibuhera umengo n'ishashe. Uragazagura swata. Aha. Kumbe rero Nawe ninde wundi yoheza kugira ngo ndababwire ikintu kimwe? Nta wundi. Kumbe rero tuvuge yuko urumuri rwaramuritse. Bikomeye. Urumuri rwaramuritse cyane. Yego kweli rwaramuritse. Nta kindi kintu nongerako, nimutahe. Urumuri rwaramuritse. Yo, agasukari ni jejeje, igitoro ni umwonga kirisesa, amasitasiyo yose yarondeye abantu b'abakokayi baguma basifura imiduga. Uranywa, uranywesha, uranywa. Dukomere amashyi rero. Hari ikindi sinagomba mvuge, niryo rya mbere jewe mfise imyaka 30, kandi mu mwaka uza ntimuzonyikawushe ndafise mariage. Umupare nawe mvuga, mugabo nza kuvuga abamarene bazogenda bafashe urushungi, abamarene 3000, kuko azoba ari rurerure. Rero ikintu mvuge kimwe, maze imyaka 30 ku isi, niryo rya mbere, niryo rya mbere ntahuye akamaro k'umwami. Tukoma amashyi. Niryo rya mbere ntahuye akamaro k'umwami. Je ndabyumva nkabisoma mu bitabo, ariko akamaro k'umwami je ndagatahuye. Maze imyaka 30 ku isi, mba mu gihugu cy'u Burundi, muri komine Mucarugemwe. Rero imvura yarigeze gutaha.